Zormo hóra faro sóore fusir kemor, musunir kemor ma ekin zormo diyé de ki háiyore zormo diyé añí hoóidde no fari. Náki zugor samara hái hái zormo diyé de hoói no fari. Foñta gañçe burá manúic uggúa foñtótti botol tuwai tuwai. Besara hoódde añtí góror zúkuçir mazé boói táito mon no hoódde, botol totol duwá tine tuwai. Ei furana mal ériwa, furana botol totol foñta gañçe maincé faní hái félai diyé de. Éle botol hoggúa tuwai. Fuicá hottía faiyum né buli hoói aiccí, abbar botol egín besi garí bára di zaiyum bói añí. Eén hoódde eggúa burá manúic. Étar darí dóri thaner. Gal berai dóri de abda suar marer. Burá besara báiye hoódde, Ruáingga báiye hoódde, toré tor fua mottí dúa asé. Ó beça, mor bazu uddúa fáça, mui ekká maincóre kinnú goittó aittum ere. Mui ette ekká ekká botol tuwai aiccóm né, mui ekká te tuwai de ekká zaiyum boi. Tóu zodi foñta gañçe botol no faile mui botol egín besi ore abbar garí bára di, CNG bára di zaiyum boi górot. Mui ere honó kidnap gore tuáñra uggín uggín hoddin kessú no bazi ókkol. Ek darí dóri tani tani suar mare de Yuhudi kafere gore hon. Ma sudare fusir kemor, musunir kemor, ei januara Israil ar ginor dilla haiya corom sára. Tara nizor bafor boicca manúicore hát tuli fare no hoile. Ó Allah, mor gar ke céñ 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 gori boi zargoi homodde. Eginor ki hái zormo diye hálar, hálar ar su, eginor musunir kemor, eginor hono zugor samara hái hái zormo diye na ma sudae. Eggúa bafor boicca manúic no sini, eggúa dador boicca manúic no sini. Ahálar, ahálar ma suda januar ar su, háiwan ar su egin. E 1942 or mazé Afokar dhála faradde thaim ot Moge zedúggo zena gora foijje, edúggo zena goijje hoódde. E juan hoiccá egin bekkúnore fissá át bani bani uñít gori gori tullú tullú holla ba haçi félaiye hoódde. E guilla masor matá ma keñça beci, guilla masor holla haça bani. E maiyafuainore rep gori, zena gori bekkún Bangladecot duñrai dibo. E Bangladecot ze zenar oulad ókkol egin 1942, 20, 30, 40 bosór kola diye, egin bekkúnor Mogor zormo homodde, egin bekkúnor Mogor zorom. Ótolla itarar dilor mazé rahámot nai de, ma sudar musunir kemor ar su egin uddí. Añárar de eto bosór de aijjó Ruáingga dóna, honó decót hórati dóna de, e 2012, 13, 16, 17 te egin aiyó de añárar Ruáingga buli hoi nam mane hoi, Ruáingga buli hoi hórati hoi duniyat di. Rocona hoi, añára ti mili zuli bekkúnor fúañti Arkanor zobinor hók loi na. Yián nai. Eñça sudir ma sudar foñsa ar su. Ei foñsa ar su eginor abbar Bangladec sorkare ma sudar cútkur gúckur egin iye sadde. Kiyólla ítarattú tablet tiya beci hoile, ere RSO-r ma sudar tabletor uggwá bosta de dóijja hoile, ure IFP re kol maille, IFP tolla sar 1 lak tiya boccic, ar 1 lak tiya tolla personally aibo de hoile, hote eri dibele. Eñça sudir ma sudar cútkur pulice gini eri dibele. Oinno pablik uggwáre golai de uta zaga mazé ar zonore. E keéngori Rohingya egine hók faide hoóde. Arkanot aicé de Mogor zulumor dóre, e Bangladecot ze RSO zulumor dóre. Egi zulumot nili no fariba, eddúr mori zaiba de hálar futalar foñsa Rohingya egine eddúr moi Arkanor Mogor dóre, Bangladecot ze RSO dóre de. E cútkur gúckur fulicor dóre ere Bangladecot mori zaiba de. Egin keéngori dec hoóde. Sañçor bole. Egin Arkan hodin abba suge no uddó degi. Era RSO huduk gore otti zaiga mari de larat asé Bangladecot. Musolmanore zulum gorat asé. Ó zeginor fot dóille Arkanor hók faiba, eginore dóri bekkún Bangladec jelot golai di. Ziba Arkanor zobinor murat ham gorer, eginor nam dóille to Bangladecot jelot golai der. Ó ziba zongoli RSO, cúor RSO, kafer RSO asé ba, ibare zon lara diye Bangladecot. Bangladecot zodi zulum gora cúru gori diye, manúic hálot zargoi, eddok ek but zai foóñsile ar but mori zargoi, ar but zai foóñsar, ar but ódore ze Moge zulum goijje, e Mogor fúañti zargoi. E hore zade bekkún Malaysia zade, Thailand dóra forok, Malaysia dóra forok, Indonesia dóra forok, India dóra forok, e hone zade, ere bekkún UN or manúic ókkol, Kiristan ókkol, Yohudi ókkol zade. Hodugga Amerika loi zargoi, hodugga Australia loi zargoi, hodugga ore loi zargoi, hone loi zade, Kiristan ókkol loi zade. E Ruáingga musolmanor bisa kina hone gorédde, Kiristan ókkole gorédde. Añára Bangladecor mazé zak lara diyé, zak larile na, zakottí oli mas ókkol, e kural mas ókkol zoñlottí nelibó, ontor gúitthattí nelibó na. Bangladecor mazé zoñli ar su Kiristanore lagai diyé. E foñta gañçe añí zegín moreré mori zargói, zegín baseré gín abbar Kiristane bisa kina gorér. Edúgga Ruáingga refuji kemp asé. Thailandor mazé 3-4 lak Ruáingga refuji kempor mazé Ruáingga asé. Malaysiar mazé 2 lak 2.5 lak Ruáingga refuji kempot asé. Indiar mazé 80 házar mola Ruáingga refuji kempot asé. Itarálla edúgga hána diya forer, itarálla edúgga hóssa diya forer. Egin mage de hone, lodde hone, besedde hone, bekkún Kiristan ókkol. Ere honó uggwá musolman nái. Te añára tuáñrare bisedde hone, bisa kina gorédde hone, e Kiristan ókkole. Tará Bangladecót zulum no goitto, Ruáingga en hánna sun neli aito na. Nizor maa fele, boin fele hánna sun doriyat ai moitto kene. Ze Moge zulum gorí Arkanottí Bangladecót durai diye, e Moge ginora abbar dalal dóri Malaysia zaito na. Óto bisa kina gorédde Kiristan dalal ókkole. Yuane. Buzó goi, hotá hoidde gín buzó goi. Uttú hoidde Moge zulum gorér na, Mog hoidde íba ki Yuhudi ri, íba kafer ri. Ótore Bangladecót ar hudúgga kafer lagai diye, Yuhudi ar zul. Ar hudúgga kafer ar zul, zulum goríbolla. Ere zone zulum gorat beci bordac gorí no faille, bud di neli zorgoi, ze Moge zulum goijje, e Mog di abbar ai zorgoi. Moille foñtot mori zaiyum, doriyat mori zaiyum, dalalor átot mori zaiyum hoi. E tin barak gorí dui barak moriyó zorgoi. Ar barak ai foñsódde kemor mazé doriyore dóra foille ziyólot goladde, kemot golar age de ar barak Amerikanor, Australiyar, Switzerlandor Kiristan ókkol ai abbare tuáñrare bisa kina gorér. Tuáñrar maa boin zegín gura gura cúndor cúndor lal lal eginore tine kemot tine lendere Amerika loi ziyum hoi ere zena gorér goi. Zetodin maar bukot asé, etodin maar hukumot asé de. Zedin gottí neli giyé goi dile, maar hukumot nai ba Kiristanor átot giyé goi diya. Malaysiat aiyé kiyóre hodin háite táite faibar fiçotte tel zore to. Gar bole gar nuaçer dua. Gar bol gar nuaçer de. Háñlar uá háñla naiccó, Malaysiat aiccó, zindigi bosór táiba né? Gat bol aiccé, háñlar uá háñla lame de, Mogólle kéla ógoi na. Óde nizor báine báine, nizor Ruáingga loi Ruáingga zulum gorí gorí, Ruáingga loi Ruáingga maramari gorí zindigi fúrai diba né? Háñlar uá háñla. Musolman ókkol de dari dari laikké uá sair házar. Musolman ókkol de. Nizor boin futore, nizor bái, báine báine indore zorai der bolle, hé, eçe asubuddir foñsa Ruáingga. Bút búçar, alar futolai, Ruáinggar hárabi. Ar Bangladecot saile maiyafuare hoódde zi tinnúa asé, tinnúare zena goré hoódde raite, bafe. Bafe ziyóre zena goré, hé, eçe asubuddir, ma asubuddir foñsa Ruáingga. Oro Malaysia soba. Ere boin futore zorai diye bolo. Fúnile hoilla hoilla lage. Ore Arkanor decót baic forelle mula háite háite mas udáin de tel no óiye. E ruwa ruite ruite dán háite háite ette gaar mazé tel uti sosaka diye egin no óiye to. Zeton Malaysia zai foóñse zeton Ekké bicí nur fattir gile hobo hági táki fare, zodi duwa tin hái de fare, gaar mazé power bicí aigiyé de ar bodol gorí no fare de. E Ruáingga loi Ruáingga bodol olo de. Allar to bái. Ruáinggare Ruáingga te mara, mara forer hoile tuáñrar dada bardada dine tuáñrar zaga zobin, tuáñrar dec agagura Moge kobza gorí fele dere de dahó gorí bole gin. Arkan decór háñcor mazé gulami card ekkán dóri, refugee card ekkán dóri, Bangladecór kintu refugee, ódor Malaysiar kintu refugee. Alar fañala refugee gola gola zindigi fundu banai felar. Nizor dec nize banogói, bol beci óile gaar mazé. Gaza há, nica há, tablet há, beçi fuain fali no fare. Egin bekkúnore huzur kemfot añí thala di. E Musunir kemfor manúic buli hoó. Ei tará báfe de ki Ruáingga egin zetodin táke, tarár etodin cánti. Bangladecót ere 2-3 lak aní gólai di Ruáinggar bútore. E Ruáingga egin zodi hók loi ode Arkanot zagói fare hoilé, e Musunir kemfor mazé aiyar agore lak, 2 lak, 3 lak egin di, ere Bormar endowon sára nai, Bormar dokument nai, Bormar mui sára nai, Bormar attú attú nai, tarár addada faddada nai, 1942 mazé aiccíl. Ítara nati futi mogót zana aiyóre Bangladecót aiyé de, ítara de ki Bormar attú attú ki set asé? Ítara de ki sonu asé hoódde, Waisar Huzur Musunir kemfor maa fudar zanar aró suginiti. Ótolla ítara agotí Mog loi mile goi dibo. Arkanor mazé zibátte attú attú no accíl, Bangladecót sur gorí Bangali ókkol accíl, ki Mogé tabbe goittó goi. Kiyólla Mogor loi, Bormar loi, fulicor loi, kukure mule gáñthi loi, fulicor loi tabbe goille ítarare Ruáingga lagai no dibolla. Ehón Bangladecót endilla óiye. Zegin RSO hosbir fain asé, egine agotí ze Mog bagile sasa mu asé, tufi aiyípa bóle. Eñça sudir maa sudar tufi aiyípa. Mog bagile mili mili Ruáinggare ure Arkanot fara de, eginore dóri zulum gorer. Kiyólla? Ín Moge zat de félaiye de. Ín kafer boni giyé goi de. RSO loi Mog loi zugazug asé, sasa mu asé, uçók buçók asé, hába daba asé, ehóno Bandorbonor mazé ek kurbainna guru loiyóre Mog bagi loiyóre miting gorí boiyé bakkar. RSO hálar ma hálar hosbir hoilé. Kiyólla RSO egin loi Mog loi endilla zormo diyé de. Te tura Mog buli hoó na, hálar ma hálar RSOr Mog. E RSOr kafer ókkol asé de Bangladecor Musunir kemfor. Tura Mog ó giyé goi, tura kafer ó giyé goi, tura Mog sudanor fai Mog ókkol hoó na. Tuáñra kiyólla abbar e huzur kemfor mazé Ruáinggar kemfot ai toñca goró, hálar ma hálar RSOr Mog. E Sakpa geilló Rakáin RSO. Ami geilló Mitari. Ami geilló re, Sakpa geilló, Sapain RSO.